sky, fly so high and take your call. Hold a hand, I'm a friend here to catch your fall. Let me fall in your arms, I wanna feel your touch. Oh, bring me back to the times where we were so close. For when I know it's all it takes. I want you to know you're so brave. Get out of your bed and take every step, cause life will be fair to you. For when I know it's all it takes, that's all it takes. Wat sinn eigentlech déi Kritären, fir déi d'Lauréaten mussen erfëllen, fir hei kënnen eng Kéier op déi Bühn eropzekommen an een Diplom ze kréien. Et ass am Fong ganz einfach. Fir déi sportlech Verdéngschter ass et, do sinn et déi national Championnaten a Vizechampionen vun den zwou héchste Kategorien, Divisioune vu Lëtzebuerg an d'Gewënner a Finaliste vun der Coupe de Luxembourg, Besëtzer vun engem nationale Rekord a sämtlechen Alterskategorien, also vu kleng bis grouss, d'Sportler, déi un un de Spiller vun de klenge Stad vun Europa, un den Europameeschterschaften oder de Weltmeeschterschaften deelgeholl hunn. Fir Lëtzebuerg ass dat jo extrem wichteg. A fir déi kulturell Verdéngschter sinn et déi national an oder international Lauréaten, d'Besëtzer vun engem éischten oder zweete Präis, egal wéi engem. Also ech mengen einfach, een, deen den Owend hei op d'Bün kënnt, deen huet dat definitiv verdéngt, deen huet dofir geschafft an dee soll dann och dofir e gudden festen Applaus vun iech kréien. Estamos rompiendo la discoteca, la fiesta no para apenas comienza. C'est comme si, c'est comme ça, ma chérie. La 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 la, Francia, Colombia, me gusta. Freeze, J Balvin, Willy William, me gusta. Freeze, los DJ no mienten, le gusta mi gente y eso se fue muy bien. No le bajamos, mas nunca paramos, es otro palo y blanco. ¿Y dónde está mi gente? Me fait bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Say yeah, yeah, yeah. Un, dos, tres, Lego! Dat ass Ären Applaus an ech hat mech scho giert, et sinn 8 där jonker Damme gewiescht. Iech villmools Merci fir de coolen Act an natierlech esou eng Soirée muss dann natierlech ech soe lo mol, agelaut ginn, an do bieden ech Ären neie Gemengepapp dann mol bei mech. Carlo Feiereisen, dat ass mol fir d'éischt däin Applaus. Schéine gudden Owend. Ech soen direkt, mir duzen eis, mir kennen eis. Voilà, erlaabt mer dann, dass ech de Carlo duzen. Carlo, neie Gemengepapp, Éischt Soirée des Lauréats als Gemengepapp, wéi fillt dat sech un? Anescht wéi soss oder stees hei? Natierlech ass dat aneschters wéi soss. Ech mengen, ech hunn déi aner Joren hunn ech och däerften hei op der Bühn stoen, mee do war ech eigentlech, stung ech just niewendrun. Elo hunn ech déi grouss Éier fir déi vill Sportler selwer kënnen hei ze begléckwënschen an och hei op d'Bühn ze ruffen. Ech mengen, dat mécht als Verantwortlech vun der Gemeng mécht een dat stolz. An 't ass jo och net nëmme fir mech eng Première, 't ass och fir dech eng Première, dass de hei zu Schëffleng bass. Mee netdestotrotz, wéi gesot, ech si frou iwwer jiddwereen, iwwer jiddwerengem seng Meritten. A mir kënne, brauchen eis net ze verstoppen am kulturellen an och am sportleche Beräich. Voilà, du hëls mer d'Wierder scho bal aus dem Mond. Ech menge Veräiner. Si jo fir eng Gemeng extrem wichteg. Et geet näischt ouni d'Veräiner. Wat ech soen, wann eng eng Gemeng ouni Veräiner, dat ass eng doudeg Gemeng. An dat si mer definitiv net. Mir wëssen, datt eis Veräiner alleguerten natierlech de Problem vum Benevolat alleguerten och hunn. Mee mär als Gemeng probéieren, se do esou gutt wéi méiglech ze ënnerstëtzen. Dat wäert och an Zukunft esou sinn. An ech sinn och der Meenung, datt mer an Zukunft mussen eis Veräiner nach vill méi ënnerstëtzen, well et gëtt ëmmer méi schwéier, Fräiwëlleger ze fannen, déi Trainer, déi Trainer spillen, déi an der Administratioun vun de Veräiner täteg sinn. An et muss ee jo wëssen, et gëtt alles vill méi, ëmmer vill méi voluminös, gëtt alles vill méi schwiereg juristesch an do brauch een och gutt Leit an do si mer als Gemeng och gewollt, fir do en Deel mat ze steieren. Mir hu jo och elo viru Kuerzem e Sportcoordinateur eragestallt. Dat ass deem seng Missioun net, mee trotzdeem ass et en éischte Schratt, mengen ech, an d'Ënnerstëtzung och fir eis Veräiner, awer och fir d'Gemeng am sportlechen Deel nach aneschters opzestellen. Dee Sportskoordinator, dee léiere mer herno och nach hei op dëser Plaz kennen. Ech bieden dann och elo Äre Schäfferot op d'Bün, well elo komme mer geschwënn bei deen éischte Block, dat heescht, dass mer déi éischt Diplomer verdeelen. Dir sidd dann déi houfreg Leit, fir deene Jonke Mënschen a manner jonke Mënschen, déi déi Diplomer däerfen ze iwwerreechen. Ech maache mech bëssen op d'Säit hei an da kënne mer schonn ufänke mat deem éischte Block. An ech bieden Iech dann, wann Ären Numm fält, einfach hei rop op d'Bün ze kommen. Voilà, dat ass fir de Cercle athlétique. So mer nach eng Kéier däin Numm. Maurice. De Maurice. Wéi oft trainéiers du d'Woch? 12 Mol. 12 Mol? Dat sinn all Dag zwou Unitéiten? Jo, bal. Raschs de och een Dag? Jo, also sou hallef. Wat heescht hallef raschten? Ma da ginn ech nëmme moies lafen an dann. Jo, vun näischt kënnt näischt, géing ech einfach mol soen. Wow! A wéi al bass de? 22. An elo kënnt eppes op iech duer, ech hat et bis elo nach net gesinn, ech hat et virdrun an der Prouf gesinn, einfach nëmmen formidabel. An hei kënnt et schonn, d'Margot, tout le monde. Arialis ass den Numm an d'Margot ass eng 25 järeg Kënschtlerin mat grousser Leidenschaft fir d'Loftakrobatik. Mat hirem kéngen an innovativen Asaz gëtt si all Performance Kreativitéit an Eleganz an hiren Trépied, déi 3 Péil déi der do gesitt, huet 5 Meter 40. Loosst iech verzauberen, kuckt einfach nëmmen no, 't ass fantastesch. Vill Spaass! An dann kucke mer, mat weem mer weiderfueren. Dat ass de Schachclub Tuerm a Sprénger mat den Johnny Guo. Wéi vill Goler hues de geschoss? Lescht Saison, jo. 50 Goler ongeféier. 50 Goler. Wéi vill Mol Training hutt der da sou d'Woch? Mir hunn zweemol d'Woch Training. Zweemol? An ëmmer Loscht, oder? Jo, eigentlech schon. E kuckt fir d'éischt den Trainer awer eng Kéier, he? An hei? Wéi gefält et dir sou? Gutt. Gutt? Jo. Si vill Kollegen do an, an sidd der Kollegen hei? Jo. Jo, lauter Kollegen? Jo. Ja? Ech plécke mer dann mol hei d'Amélie, d'Trainerin. Amélie, also bei deene Klengen hunn ech jo gefrot, wéi schwéier ass et déi a Gitt ze halen. Ech mengen dat do ass awer nach en Nummer méi schwéier, nee? Also déi si wierklech dynamesch, aktiv, e bissen puer mol wierklech zu vill aktiv, mä bon, dat ass eng super gute Stimmung, si kämpfen bis zum Schluss an dofir sinn si Champion. Wee bass du dann? De Samuel, ok. Turnen, wat muss der do maachen? Also wéi gesäit den Training aus? Saache man, heiansdo op der Barre, heiansdo am Buedem, eis ëmmer surpasséieren. Aha. A mir man och vill Ring an sou. Ah sou Saachen awer, ok. An och Réck. Och Réck, dann hutt dir ee staarke Réck, hein? Dann hutt dir kee Réckwéi, oder? An och mir man och Sprong, Saltoen. Saltoen? Wow! Och no hannen? Chapeau, mee dofir sidd der jo nationale Champion, mengt ech dann och. Dir sidd einfach gutt, hein? Esou Sportskommissioun an enger Gemeng oder esou, wéi, wéi kann ech mer virstellen, wéi vill Aarbecht ass dat? Wat ass dat vu Pensum? Wat muss ee maachen? Jo, d'Sportskommissioun ass virun allem da mol do och fir eis Sportclibb ze ënnerstëtzen, esou gutt wéi méiglech och ëmmer wann Eventer sinn, da kënnen kucken ze goen an dann eegen Eventer op d'Been ze setzen oder eben d'Clibb dann an hire Saachen ze ënnerstëtzen. An op engem Owend wéi deen heiten ass et natierlech virun allem De Service ëm de Jeff Dax, deen do ganz vill Aarbecht mécht. A mir sinn dann als Hëllef dobäi, fir dann ze kucken, fir all déi Sportler erauszesichen, déi dann a Fro kommen. An esou wéi en Owend wéi dat heite mécht immens Freed, datt ganz vill Jonker hei sinn, déi da geéiert ginn. An dann hofft een eben, datt déi all déi Joren dobäi bleiwen, datt se och, wann elo erëm, wéi am Tennis, wou mer méi Erwuessener herno éieren, datt se dann do och nach dobäi sinn. Sport ass wichteg. Wéi vill Zäit affert een, wann een esou an enger Sportskommissioun oder esou ass? Mécht ee jo éischtens mol gär, ne? Also dat ass jo mol, dat ass jo keng Aarbecht, ne? Natierlech mécht een et gären. Ech menge wann ee begeeschtert ass vun deenen Aarbechten, wéi de Vince an der Sportskommissioun oder bei a mengem Fall an der Kulturkommissioun, ech meng dann zielt een d'Stonnen net. Well et ass ee frou, datt een éischtens eng Kommissioun huet mat Memberen, déi och do mat dobäi sinn, déi och engagéiert sinn, déi Ideeë matbréngen, an dass een ënnerstëtzt och vun engem Service vum SCC, wéi de Jeff haut den Owend, mee seng ganz Equipe, déi do ass. An dat mécht wierklech Spaass. An dann ass een a Kontakt mat de Veräiner, et gesäit een, wat se maachen, an da kann een an deenen Domänen am Fong flott schaffen. Wéi gesot, ech zielen d'Zäit net weider esou, mee ech ka fir dech matschwätzen, bei där ass et d'selwecht. Mee du has virdrun déi Jonk och ugeschwat. Ech fannen, dass extrem vill ganz jonk Sportler hei an der Gemeng sinn, wann ee lo vun de Sportler schwätzt. Dat ass och e gutt Zeechen. Ech mengen, datt se vum Jonken un schonn an der Schoul deelweis da motivéiert gi fir dann an déi verschidde Veräiner, déi mer hunn, ze goen. Ech mengen, mer hunn vill Veräiner hei an et ass och flott, datt ee gesäit, datt Veräiner, déi vläicht an der Lescht net esou hei vertruede waren, datt déi elo ufänken, wierklech vill Jonker ze kréien, wéi e Schachclub oder en Dëschtennisclub, wou mer elo jorelaang bei de Jonken näischt méi haten. An dat mécht dann Freed. An, wéi gesot, mir hoffen, datt se dann dobäi bleiwen, datt se vill Joren ëmmer erëm kënnen hei gäre geéiert ginn. Ech mengen, do kanns du e Wiertchen matschwätzen. Sport ass däi Liewen quasi. Ech mengen, du bass jo dat beschte Beispill am Fong fir. Jo, voilà, bei mär war et dann och esou. Ech hunn och bal 30 Joer laang de Competitiounssport gemaach. Ech war dann all Joers frou, fir erëm kënnen geéiert ze ginn. Dat war dann och vu klengem u bis an de Seniors Alter an elo mécht et ëmsou méi Freed dann all déi aner ze éieren. Ech mengen ech krut och ëmmer flott Sportleréierungen gemaach an da mécht et Freed elo hinnen hei kënnen dann och e flotte Programm ze bidden an dann och ëmmer e flotte Kaddo ze kréien, well dat bleift ëmmer an Erënnerung. Voilà, also ganz, ganz wichteg, Iech zwee villmools Merci, dass der éischtens, dass der den Owend hei waart, fir Är Aarbecht, déi der Ëmmer leescht. Ech sinn de President vum Schëfflenger Badminton. Et sinn e puer Leit vun eis hei. Da giff ech déi alleguerten eropbieden, well se si verspreet, ech hu se net gesinn. Ass den Tom Guinard och hei? Dat ass eise Klengsten gewiescht. Wéi vill Leit hutt der dann am Badminton? Fréier hu mer Fiederball gesot, ne? Jo, mir hunn eng 160 Memberen. 160 Memberen. Ja. Wéi, ab wéini däerf ee kommen? Wéi Ab kleng? 6 Joer. Ab 6 Joer, okay. Ja. An dann ass en Training eemol d'Woch oder wéi funktionéiert dat? Den Training ass am Moment elo dräimol d'Woch. Dräimol d'Woch, vu klengem aus un? Vu klengem aus un, ja. Okay. An Dir sicht nach Memberen? Am Fong geholl net. Ah, okay. Ass gutt. Dat ass och eng Info. Nee, mir waren elo haut, ech war elo haut op den Training kucken a mir explodéieren, mir hunn net genuch Terrainen. Ah, da kann jo mat der Gemeng schwätzen, dass vläicht nach e Terrain. Esou séier geet dat net, fir d'Halen ze bauen. Okay, also mellt Iech dann net an de Badminton, mee et si bestëmmt nach aner Veräiner, wou der da kënnt Member ginn. Ja, voilà. Fiers du gäre Vëlo? Jo. Wéi vill Mol fiers du dann an der Woch? Eemol. Eemol? Jo. A wéi wäit fiers de dann? Dat weess ech net. Oh. Hues de dann och déi Schung do mat deene Picke fir um Vëlo? Déi, déi extra Vëlosschung? Jo. Ah. Hm. An du bass schonn méi am Training dra wahrscheinlech, oder? Jo, am Moment sinn ech awer verletzt am Knéi. Ah, mam Vëlo gefall oder wéi? Nee, et ass mam Lafe komm, jo. Dat heescht Lafe mëss de och nach sou niewebäi fir e bësse Muskelopbau oder e bëssen Ausdauer? Jo, Cyclocross. Ah jo, ok. Däin Training, wéi gesäit deen aus? 3 bis 4 mol d'Woch. Ok. An dann wéi, wéi laang? Eng Stonn, zwou? Zwou Stonnen. Zwou Stonnen? Jo. Wéi kriss dat da mat der Schoul hin, dat klappt? Jo. Chapeau. Du bass an der Nationalekipp hunn ech héieren, huet elo den Äre Buergermeeschter mer gesot. Jo. Dat heescht, däin Alldag gesäit, mëss du um Vëlo oder wéi? Jo, esou zimlech. Ech maachen nach d'Schoul. Wou bass de an der Schoul? Am Sportlycée. Am Sportlycée. An dat heescht, du hues wéi vill Stonnen normal Schoul a wéi vill Stonne Sport den Dag? Also ech hunn zimlech normal Schoul, verschidde Fächer wéi Musek a sou hunn ech net, mee ech trainéiere sou ëm déi 20 Stonnen an der Woch. Ok. Wou wëlls de hikommen? Oh, ech wëll Profi ginn, dat wär, dat ass natierlech dat grousst Zil. Ok. Mol kucke wat dat gëtt. Wat ass däin nächst Zil? Nationale Meeschter ginn. Wéini, wéini hues de, häss de do d'Méiglechkeet? Am Juli. Am Juli. Bass de am gaang schonn ze trainéieren dofir? Jo, natierlech. You know she loves to fake it. I wanna break my baby. Yeah. Oh, hold it down. Oh, break it down. Oh, break down. Mir hate virdrun scho rieds, dass dann d'Schëfflenger Gemeng e Sportskoordinator elo huet. Nach net laang ass en hei, zënter dem éischten Oktober, also, oh, wat soll ech soen, 6 Wochen. An et ass de Philippe Michel an deen bieden ech elo mol einfach bei mech op d'Bün. Dann léiert der e mol kennen. Du bass kee Schëfflenger, du bass elo nei zu Schëffleng hei. Wéi fills dech? Oder ziel de Leit mol, wee bass de? Majo, Philippe Michel ass den Numm, dat hutt der héieren. Ech wunnen effektiv zu Esch. Ech hunn awer en 19 Joer aalt Meedchen, wat hei zu Schëffleng an engem Sportveräin säi Sport mécht. Studéiert hunn ech Sportswëssenschaften op der Sporthéichschoul zu Köln a war déi lescht Joren Journalist am Tageblatt, wou ech als Sportreporter déi immens Chance hat, fir fir bei 4 Olympesche Spiller kënnen dobäi ze sinn a bei zwou Futtballsweltmeeschterschaften. Lo bass de e gudde Mount hei. Wat ass esou däin éischten Androck? Majo, den éischten Androck ass um Fong ganz positiv. Ech sinn hei top opgeholl ginn. Ech hunn déi éischt Wochen hunn ech dovunner profitéiert, fir mer en Iwwerbléck ze verschafen, en Iwwerbléck vun vun der Gemeng, vun de Sportsinfrastrukturen an natierlech vun de Sportsveräiner, déi ech momentan alleguerte besichen an kenneléieren. Wat ass da lo genee deng Aarbecht? Wat ass deng Job Description? Wat mëss de? Majo, fir d'éischt emol ass de Sportkoordinator den Uspriechpartner fir alles wat wat mat Sport a Beweegung ze dinn hunn. Dofir zéckt net fir mech ze kontaktéieren. Meng Dier am Rez-de-chaussée vum Stadhaus steet ëmmer op. D'Telefonsnummer fënnt een um Site vun der Gemeng. An enger zweeter Phas geet et dorëms, fir e kommunalen Aktiounsplang fir Sport a Beweegung zu Schëffleng opzestellen. An do brauch ech natierlech d'Hëllef hei vu jiddwerengem. Also sidd der e bësselchen gefuerdert. Ënnerstëtzt en bei senger Aarbecht. Du hëllefs och den Owend hei, dat hunn ech vun Ufank u sou gemierkt. A lo hëllefs de mer och erëm dann d'Diplomer e bëssen ausdeelen. Eng Fro, ech hat do iergendwou gelies, blau gesäumt. Domat konnt ech wierklech awer näischt ufänken. Dat ass déi iewescht Deckfaarf vun de Kanéngercher, déi ass dann esou bloezeg, schimmert iwwer. Ok, ech hat esou eng schwaarz-brong Lo, esou schwaarz-brong. Schwarzlo, jo. Schwarzlo, esou eng hat ech, jo. Dat stëmmt. Wéi fillt een sech mat mat sou enger Coupe am Grapp? Stolz, he? Dat war eppes wat mer e puer Joer probéiert hunn an endlech hu mer et gepackt. Mam neie Comité, mat der neier Equipe. Et war net onvergiesslech, soe mer mol. Ass gutt gefeiert ginn. Super gutt gefeiert ginn. Do stécht jo awer och vill Aarbecht dran, ne? E bëssen, e bëssen, jo. Also vum, vum, jo, also et si siwe Weekender, wou se spillen. Dat heescht, déi siwe Weekender mussen dann encadréiert ginn um Site oder bei dem Club, wou mer spillen. An d'Ekipp zesummen ze kréien, d'Spiller, Dir wësst jo, de Chris, den Alex, dat si lauter Spiller, déi, déi hire Programm hunn, ne, um Tour. An et ass net ëmmer einfach, si ze kréien. A wa mer se kréien, da si mer frou. Jo, ech wollt ofschléissend natierlech jiddwerengem Merci soen, deen haut den Owend hei d'Éier hat, fir däerfen hei op d'Bün ze kommen. Wéi gesot, mär giffen eis als Gemeng natierlech freeën, déi nächst Joer nach vill méi Jugendlecher an och Net-Jugendlecher hei kënnen ze begréissen. Et ass als Gemeng si mer extrem stolz dodrobber, wann eis Veräiner gutt fonctionnéieren. E grousse Merci awer och där, Joël, fir haut den Owend déi Moderatioun. E grousse Merci awer och, ech mengen, all eise Special Acts, déi den Owend hei waren, déi ware wéi ëmmer ganz gutt. An domadder wëll ech eigentlech ee grousse Merci ausschwätzen. Et ass elo zënter 10 Joer, dass mer ënnert der Féierung hei vum Dachse Jeff déi Soirée des Lauréats organiséieren. An ech mengen, een, dee scho méi laang dobäi ass, dee weess, wéi dat an der Vergaangenheet ëmmer ofgelaf ass a weess, dass déi lescht Joren dat ëmmer vill besser mat méi, mat besseren Acts de Kader eigentlech animéiert gouf. An ech mengen, dat ass e grouse Verdingscht vum Dachse Jeff. An Jeff, am Numm vun eis alleguerten e ganz grouse Merci. Du däerfs déi nächst 20 Joer dat hei nonner maachen. giff awer ofschléissend nach ee Wonsch äusseren, Laaft net direkt fort, et gëtt nach e Patt hei zerwéiert. Déi Leit, déi Zäit hunn, kënne ganz gären nach mat eis zesumme poteren. Eis giff et freeën. Merci, dass der komm sidd an den Wee hei op Schëffleng fonnt hutt. Merci.